Suis-je en retard? Oui? Non? Hein? Oui? Ah, tant mieux. Lave-toi les mains. Non! Je vais pourtant dire et redire que je ne voulais pas de pourceau, ni de mamelle gros. Cesse de m'appeler mère. Cesse de dis-je. Lave-toi. File te laver les mains. File laver cette main! Attends. Reviens. Pas pleurer. Pardonne mon absence de fibre. Je ne suis pas fibreuse, voilà tout. Je manque de tissu maternel tout en fibres, raidi par des années de solitude. Marre de cela me donne la migraine et dessèche mon corps. Papa Julius va venir te chercher. Papa Julius va venir te chercher. J'aimerais tremper dans son regard ma plume, sur son corps comme sur un livre ouvert. Emmène-moi loin de ce monde. Son corps comme un livre ouvert. C'est comme cela que désormais, oui, car très certainement le jour venu, mon corps craquera comme une pomme artificielle. Taticrani. Voilà qui est bien. Pardonne. Oh, ma reine, cette intrusion soudaine. Je suis venue te présenter ce fils, né de l'amour. La future épouse qui demain remplira ta couche, aujourd'hui même, et je t'aimerai davantage. Marguerite. Chère et tendre Marguerite. Fleur qui se fane inexorablement. Pétale de peau qui tombe sur le marbre froid. Je brûlerai pour toi l'encens des prêtres et des oracles, le corps tendu vers la prière pour libérer ton âme du joug infernal d'une chair par trop douloureuse et bientôt putréfiée. La grande faucheuse est-elle si peu pressée qu'elle te laisse ainsi, pitoyable plaie, exempte de tout repos. Regarde, tant qu'il te reste des yeux, le fruit de l'arbre d'Éden. Regarde! N'a-t-il pas des airs d'amant lascif, digne fils d'une maîtresse de Suif? Césarion, du même nom qui le fit naître. Regarde et pleure les dernières larmes que la vie te laisse en partage.
L'implantation du cheveu te rappelle-t-elle quelque chose? Que dire de cette trace bleue, la marque des demi-dieux? Comme il doit être cruel, ce brûlot dans le cœur, alors que s'envolent comme la rumeur tes derniers jours, tes dernières heures. Trahi serait plus à propos non par moi, mais par lui seul. Réjouis-toi maintenant car demain est un autre jour. Morte, mon lit sera vide. Le tien, gros d'espoir et de mauvais vin. Comme elle te sera douce, cette vie d'espérance et de nuit sans fin. Ma mort est douce en comparaison de la tienne demain. Telle une plante fétide, cette sève cruelle pourrira ton corps. Ton agonie sera longue, elle a déjà commencé. Misérable sera ta vie d'amante, piètre réceptacle, où par distraction Julius vida sa peine. Grosse de rage ni crainte, demain tu pourras l'être. Et celui-là, garde-toi bien de le mettre bas et pourrira ton sein, mangera ta chair. Oh, petite reine en carton, prends ton mal en patience, car Julius s'aime, sans aimer davantage. Par distraction, dis-tu. Que connais-tu de l'amour, toi qui vécus la bouche aride? Nous attendons ta délivrance pour noyer d'amour frais ce vieux lit conjugal. Qui es-tu pour venir ainsi déranger ma paix? Enlève de ma vue ce corps impie. Bien que maigre, l'ombrage ma couche. J'ai quelque chose à vendre que vous acheterez en masse. Pelote d'asticots blafards. Vous hypothéquerez vos maisons, priverez vos enfants de joie et de rêve. Votre farine sera poussière, mais vous m'acheterez moi. Et ma danse macabre, vous achèterez des cosmétiques puants vendus à mon effigie par des poupées gonflables en polymère, les bouches en polystyrène prêtes à pomper des membres sales, même mous, même rances, tant qu'ils éjaculent du rêve. Vous tartinerez vos gencives de produits toxiques. Maigre consolation d'une vie de misère et d'esclaves rampants. Vous achèterez de l'inutile vendu par des imbéciles bronzés jusqu'aux dents, vantant les mérites obscènes de produits cancérigènes. Vous rongerez votre petite os de bonheur avec des dents devenues molles. Pardon, géniteur. Ça fait peur. J'ai cru qu'un de ces tourmenteurs mandatés par le peuple. Êtes-vous, père, disposé à m'entendre sur un sujet fâcheux? Demain. J'ai l'esprit comme une panse pleine. J'aimerais qu'une fois seulement, vous m'accordiez un entretien qui, n'en doutez pas, sera des plus sobres et des plus mesurés, sans jugement inique envers votre personne. Si possible, en dehors des murs du palais. En dehors du palais. Pourquoi? Gonflé, comme une femme à terme de mes lamentations macabres. Rempli jusqu'à la gueule de mes suppliques vaines. Le palais, comme la caisse vide de quelques instruments à cordes, amplifie mon drame et décuple ma douleur. D'étranges syllabes s'échappent de ma bouche
se cogne contre les murs, augmente mon mal. Les phrases. Oui. Eh bien, elles sont trop longues, trop de mots. Elles sont d'une taille raisonnable, bien que peu trop longues, en effet. Pauvre, petit, si fragile, si maladroit, si confus, si déshydraté. J'ai soif. Qu'on m'apporte un verre d'eau. Ah, voilà qui est plus concis. Un entretien au palais. Nous verrons cela. Demain, peut-être. Et mon verre d'eau. Je suis le verre rempli de larmes qui rampera jusqu'à toi pour étancher ta soif. Touchant. Stabiliser la démocratie. Faire voter des lois injustes pour certains, mais nécessaires pour la bonne gouvernance de l'Empire. Car, en protégeant les riches, j'augmente leur richesse qu'ils investiront dans des entreprises. Engageront des pauvres, embaucheront des pauvres, qui, selon leur ardeur au travail, deviendront riches, et ainsi de suite, et ainsi de suite. Un raisonnement somme toute valable. Non? Approche. Je veux voir l'enfant. Son visage est beau. La ressemblance frappante. La vie, sitôt figée dans tes veines, enfermera ton âme dans un creuset de forge, fera de toi, si fragile encore, la plus noire des créatures. Plus que la joie d'une mère parjure, ta triste figure achève d'effilocher mon âme. Oh, personne ne devrait, petit être difforme, être ainsi couché à la merci des chiens et des corbeaux, sur le pont des chiens d'une ville en ruine. Ton destin n'en doute pas. Mes larmes sont pour toi, petit être, et mon pour ma peine. Va. Macro dégénéré. Empereur de carnaval. Voilà qui est mieux. Plus de conviction. Va chercher l'insulte au cœur de ton âme. Il faut y croire. Reprends. Espèce de salopard. Macro dégénéré. Empereur de carnaval. Ah, tu n'es que le chef d'orchestre aviré d'une fanfare minable. Oui, voilà. Arrache ma chair nue et mange-la. Suce ma poitrine morte sans tes lèvres. Déroule mes intestins. Souffle dans mes poumons pour que résonne la musique divine de notre amour. Quel talent. Pourquoi ton ventre a-t-il jeté bas ce bâtard sans avenir?
L'âge silencieux du cachot utérin, d'où jamais il n'aurait dû s'échapper. Parce que l'amour en est le dépositaire. Ton corps a murmuré en moi des mots inconnus. Le masque fragile de ta pudeur s'est brisé sur mes reins. Si tel est le visage du vrai, alors Julius doit s'en détourner. J'ai poli le marbre de ton corps, gorgé d'orgueil viril. À mon contact, j'ai vu ton regard se fendre et lécher en silence ma peau, caresser du bout des cils ton cœur et le mien. J'ai vu, dans tes yeux devenus candides, l'évidence se présenter à toi comme un ange aux ailes de bruine. J'ai vu combien ton corps voulait me remplir, et non se vider en moi. Donner, sans prendre toujours, car tel est le divin secret de l'amour. Je t'ai aimé tel que tu es. J'ai aimé l'amant plus que le soldat, l'homme plus que l'empereur. Nos corps ont dansé, comme de minuscules braises au-dessus d'un feu de paille. Tournés, tournés l'un dans l'autre, affranchis du poids de nos corps, comme deux âmes pures. Deux âmes pures, Julius. Une odeur sublimée envahit l'espace dégagé. Papa Julius! Corps inerte se laisse pétrir avec Papa Julius! corps inerte se laisse pétrir. Papa Julius! Corps inerte se laisse pétrir. Anormalement vigoureux de son âge, Le corps de Papa Julius! qui de peu à peu la chair de sa substance, à mesure que lui se fortifie, l'enfant se vide. Papa Julius me sourit! Et la mort de pianiste sans idée tripote machinalement son piano. L'odeur d'aftershave. Papa Julius! Tiens. Papa Julius! Papa Julius! Papa Julius! Ne porte pas la barbe. N'a jamais porté barbe.